Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza bi'ainihi huwa burhanu wujubis salis. Muraduhu bis salisi tablighuhum alaihimus salatu wassalam ma umiru bitablighihi. Wa la syakka annahum law waqa'a minhum khilafu dzalika lakunna ma'murina bi an naqtadiya bihim fi dzalik. Wa hadza bi'ainihi huwa burhanu wujubis salisi. Muraduhu bis salisi tablighuhum alaihimus salatu wassalam ma umiru bitablighihi. Ini dengan dasar peue atra nyang ka lheueh na penjelasan bak pertama, itulah yang merupakan jeuet keu alasan dan jeuet keu dali untuk adalah burhan yang sifeut nyang keulhèe, sama dengan burhan sifeut yang kedua, yaitu burhan amanah, merupakan burhan nyan pula nyang jeuet keu burhan adalah tabligh. Kemudian yang maksud dengan yang ketiga itu adalah yaitu tabligh alaihi salatu wassalam, peue atra nyang tabligh ma umiru bitablighi. Artinya, sifeut nyang na bak Rasulullah nyang wajéb tayakin lé geutanyoe na sesudah sadaq, amanah, tabligh dan fatanah, dali dan burhan sidqun ka lheueh dalam padé-padé pertemuan ka likot. Kalaulah Rasul hana sidik, maka sungguh barang geutanyoe neuyue ikuti lé Allah kepada barang salah. Karena Allah Taala menyatakan, "Apabila kamu mencintai lôn, fattabi'u, taikutilah Muhammad." Sama dengan Allah neuyue ikuti Rasulullah, bak Rasulullah hana sifeut sidqun, maka sama dengan geutanyoe pula neuyue dengan mengikuti barang nyang hana sadaq. Kemudian juga bersifat dengan amanah, karena semua barang nyang ka neuyue lé Allah Subhanahu wa Taala, juga Allah mengakui, "Sadaqa abdi fima," hingga akhir. Barang nyang ka geusampaikan lé Rasulullah sebagai hamba lôn, nyan meusigoe hana perbedaan dan meusigoe pih hana nyang tinggai. Sehingga dengan Allah Taala neubeunarkan peue atra nyang ka neupeutroh dan neuakui hana tinggai meusikrek pih, maka pada Rasul itu juga merupakan sifeut nyang na jeuet keu sifeut tabligh. Kemudian adalah sesudah sifeut sadaq dan amanah nyoe keuh, droe dali nyang kepada burhan adalah amanah, nyan pun jeuet keu dali kepada sifeut nyang keulhèe tabligh. Artinya, sekali Teungku menyatakan dali nyang na bak sikira amanah, hana payah peugah lé keu dali nyang na bak tabligh. Meunan dalam kitab nyoe neupeugah dali Teungku. Coba takeumbali bak ho laén Teungku. Antée neupeugah lé Teungku dali wujud. Neupeugét dali qidam. Peugét dali adalah kudrah. Hana payah peugét lé dali adalah lawan wujud. Hana payah peugét lé dali lawan kudrah. Pakon? Karena dengan dali adalah nyang na bak wujud, sama dengan menjadi pula keu dali nyang na bak adam. Nyan na item teumu na. Dali nyang na bak wujud, nyan pula jeuet keu dali nyang na bak adam. Cuma bagaimana dali wujud jeuet keu dali adam, saboh seubut, saboh nafi? Nyoe aneh niko. Ha, tetapi pakri cit, apabila bak wujud adalah bersifat Allah dengan wajib dan ikut sertakan dengan dali, peue atra nyang wajib bak Allah Taala? Nyang wajib bak Allah Taala adalah wujud. Phon-phon. Na payah peugah toh dali hana adam bak Allah Taala? Toh dali na adam bak Allah, na payah peugah? Kiban niko. Allah neupeugah dali jih Allah wajibil wujud. Kemudian na payah peugah adam hanjeuet na bak Tuhan? Harôh hana payah peugah. Nyang bèk taakui karena ka geupeugah meunan niko. Bagaimana meunan? Andai kana wujud hana adam. Nyoe teuma niko. Ya. Nyoe meunyoe lagée nyan analisa sama dengan jih wujud nyoe karena gadôh adam. Nyoe, meunyoe wujud karena gadôh adam, watée na wujud, Adam harôh mina, han trok wujud, nyoe na. Tapi bak watée wujud keu dali wajéb na Allah Taala bak peugah hana Adam, nyoe kon dali karena ka iminah Adam sabab ka trok wujud. Kon, kon. Ucit? Kiban. Malah neupeugah dali jih wajéb wujud. Makna wajéb wujud bak Allah Taala, hana zameun Allah nyang hana beusifat deungon wujud. Zameun hal, wujud. Zameun madhi, wujud. Zameun mustakbal, wujud. Ha, pat idong Adam. Jadi kon karena ka trok wujud gadôh Adam, peue cit deungon wajéb wujud sama dengan mustahil Adam. Mustahil peue Teungku? Mustahil na pat idong jih Teungku. Mustahil subut Adam. Kon mustahil na Adam bak Allah Teungku. Kon mustahil troh Adam bak Tuhan, mustahil na Adam bak Tuhan Teungku. Pakon keu jeuet mustahil na Adam bak Tuhan? Karena adalah wujud itu wajib pada Allah Teungku. Apabila wujud bak Allah Taala sifat jih wajib, sama dengan jih bak watée zameun teungoh geutanyoe peugah haba nyoe Tuhan musti na, tasurot u likot bacut teuk Tuhan dalam posisi na, tabaju ukeue Allah Taala dalam posisi na. Meunyoe meunan adalah zameun bah lhée boh na bak Allah Taala, sama dengan jih diisi Allah Taala lé wujud. Kalaulah taneuk teukeudi geutanyoe ka meuikat ngon zameun, kapan wujud Allah? Zameun hal Allah wujud, tapi bak Allah hana zameun. Zameun mustakbal Allah wujud, bak Allah hana zameun. Zameun madhi Allah wujud, bak Allah hana zameun. Kalau demikian, taneuk ingat, zameun toh nyang na Adam bak Allah hana. Meunyoe na Adam bak zameun nyan, sama dengan bak zameun nyan payah minah wujud. Oh ban ka minah wujud bak zameun nyan, sama dengan wujud nyoe kon lé wajéb, karena jih duek gob that. Jadi sama dengan sekaligus dengan peugah Allah wujud, wajibil wujud, sama dengan hana payah peugah lé toh dali hana Adam bak Allah. Hana payah peugah lé Teungku. Nah, pakon? Karena segala sifat dari wujud sampai mutakallim itu adalah sifat yang mewajibkan bagi Allah Taala itu yang ada. Selain daripada sifat 20 itu pada Allah Taala, lawan jih pada Allah hana. Cuma lé geutanyoe kadang-kadang agak sedikit hana neucih. Peue hana neucih? Allah Taala teuga hanjeuet troh leupée bak Tuhan. Allah Taala deungoe hanjeuet troh tuli bak Tuhan. Allah Taala carông hana jeuet na, hanjeuet troh kira-kira bodoh bak Allah. Allah Taala na hanjeuet troh hana bak Tuhan. Nyoe keunoe nyang hana galumpang Teungku. Meunyoe meunoe taneuk peugét analisa, sama dengan payah bandua boh pihak dali. Dali wajéb sama dan dali hanjeuet na tuli bak Tuhan. Payah peugét dua pun. Tapi karena nyang neupeugét lé Allah Taala, Allah wajéb wujud, wajéb qidam sampai wajéb kalam, makna jih sifeuet 20 nyoe kan wajéb tu. Wujud Allah, qidam Allah, baqa Allah, mukhalafah, qidamuhu, wahdaniyah dan kalam, nyoe mandum wajéb. Makna wajéb karena sesuai dengan droe jih. La yutasawwaru fil aqli adam. Taneuk peutamong sifeuet adam hana Teungku. Peue makna adam jih? Meunyoe keubeutulan adalah Allah Taala kudrah, taneuk peutamong hana kudrah, hana pat iduek. Taneuk peutamong bak Allah Taala adalah nyang kana tayakini ilmu, teupat teuh iduek jahlun bak Allah Taala hana. Oh, tasingkat, Allah na ileumé, bak Allah hana jahé. Kon bak Allah na ileumé, maka bak watée na ileumé, iminah jahé. Nyoe jeuet Teungku. Meunyoe jiminah jahé nyang teutroh ileumé, bak gobnyan na jahé Teungku, bak geutanyoe Teungku. Pajan iminah jahé Teungku? Ada troh ileumé sama dengan bak geutanyoe na jahé Teungku. Seulama ilmu gohlom troh, seulama nyan jahlun gohlom iblueng Teungku. Seulama teuga gohlom troh, seulama nyan lapée gohlom iblueng. Seulama na gohlom troh, seulama nyan hana hai minah. Meunyoe meunan, bak Allah Taala peue atra nyang na nyoe kon ngon na jih minah lawan. Sama dengan jih, karena nyoe nyang na lawan hana. Ha, inilah kehalusan bahasa Teungku wan beugöt. Sigoe peugah dali jih, hana payah peugah dali lawan. Toh dali wujud. Satu, dua, sampai akhir. Toh dali hanjeuet na adam bak Allah, hana payah peugah lé. Toh dali kudrah Allah Taala, peugah. Toh dali bak Allah hanjeuet lapée, hana payah peugah lé. Ha, demikian pula nyang menyangkut di sinoe, toh dali Allah Taala adalah amanah. Dali nyan pula menjadi jeuet keu dali kepada tabligh. Hana payah peugah lewat tu. Itulah nyang neukheun lah. Wa hadza bi'ainihi. Artinya, droe barang laju jeuet keu nyan neukheun. Ada neucok toh dali tabligh. Tapeuriksa mantong peue trang nyang na bak dali amanah. Dali nyang na bak amanah Rasulullah nyang ka neupeugét lé Teungku kiban penjelasan, dali itu pula jeuet keu dali nyang na bak tabligh. Nyan ka atra-atra thot, kon atra-atra thot niko. Kon atra-atra thot. Beginilah kaya bak geupeugét takrif niko. Bahasa nyang cukup kaya, singkat kata tapi mencakup kepada hal laén niko. Ha, bahasa geutanyoe kadang-kadang jih han cakup pada peue laén, makanya tapeugét rincian nyang tersendiri. Ha, inilah yang dinyatakan lé Teungku, wa hadza bi'ainihi huwa burhanu wujubi salisi muraduhu bisalis tablighuhum alaihi salatu wassalam. Kemudian peue trang nyang sifeuet nyang keulhèe, sifeuet nyang keulhèe bagi Nabi itu na tabligh, peue trang nyang tabligh. Nyang neutabligh lé Rasulullah adalah ma umiru bitablighi. Meunyoe meunan apabila na nyang hana neutabligh lé Rasulullah kepada manusia, na. Peue trang nyang hana tabligh adalah ma nyang hana umiru bitablighi. Ma nyang hana umiru bitablighi, hana neutabligh. Keusoe cit keudroe hana neukeue. Nyoe keudroe keuh, dalam bahasa nyoe sifeuet ikhtisas keuh. Sifeuet ikhtisas keunong keu Nabi. Nyoe keudroe teuh Muhammad, nyoe keudroe teuh Muhammad, nyoe keudroe teuh Muhammad. Artinya, peue huköm kira-kira meukeuluwarga deungon sidroe ureuëng nyang ureuëng nyan dalam posisi mantong ureuëng inong gob? Peue huköm? Hana peureulée peugah Nabi kepada geutanyoe. Keudroe Nabi nyang beurlaku watée nyan sagai niko. Keu geutanyoe hanjeuet. Jadi, karena Rasulullah itulah hak baginda Nabi. Kan begitu, ureuëng inong aneuk angkat Nabi Zaid bin Haritsah. Kan nyan keu jeuet keu isteri bagi baginda Nabi. Sehingga, falamma, bak watée neupeucre, zawwajnakaha, lam Quran menyatakan. Demikian pula hak nyang ikhtisas. Padum droe jeuet ureuëng inong bak Nabi. Demikian pula hak ikhtisas, watée nyang musti neukeureujakan lé Nabi. Maka semua hak ikhtisas nyang na bak Nabi, nyoe hana neupeutroh lé Rasulullah kepada geutanyoe kiban cara, kiban cara, kiban cara. Pakon? Karena nyan adalah hana umiru bitablighi. Kalau demikian, kalau kita bicarakan dalam pertemuan yang likot, bak Nabi itu harus na dua boh sifeuet. Yang pertama, sifeuet adalah menerima apa yang diwahyukan, dan yang kedua adalah, na sifeuet adalah bisa dan mampu menyampaikan apa yang diperintah. Meunyoe meunan, inilah ureuëng nyang neuangkat lé Allah Taala jeuet keu rasul, watée nyang neuwahyu lé Allah Taala, ék teurimong, ék neumuphom dan ék neumeungerti. Hana sapeue pih nyang tuwoe Nabi dan nyang hana teuingat peue atra kiban. Sesudah Rasulullah mampu menerima apa wahyu daripada malaikat, dan Rasulullah juga bisa dan mampu menyampaikan peue atra nyang ka neupeutroh. Hana istilah meunyoe nyan hana lôn jeuet peutroh lôn nyang Teungku Bakri. Hana, tetap mampu menyampaikan. Dan kemudian meunyoe nyan neupeugah sampai Tuhan hana muphom lom Teungku Bakri. Bisa jadi wahyu Allah Taala kepada Rasulullah na nyang hana geuteupeu, neupeugah teuka hana geuteupeu, nyoe pih hana. Pakri cit lagée nyang neuyue lé Allah Taala, lagée nyan neupeutroh kiban isi dalam kandungan peurintah Allah, lagée nyan pula isi neupeutroh kepada umat. Ha, jadi sama dengan jih bak Rasul punya sifat dua, sifat menerima apa yang diwahyukan sanggup, dan sifat menyampaikan apa yang disuruh sampaikan itu sanggup. Kemudian inilah geukheun Nabi. Cuma Nabi ka lheueh na sifeuet sadaq, amanah dan tabligh. Wala syakka annahum law waqa'a minhum khilafu dzalika lakunna ma'murina bi an naqtadiya bihim fi dzalika, fanaktumu nahnu aidan ba'da ma aujaballahu alaina tablighahu minal ilmin nafi'i liman yattarra ilaihi, kaifa wa huwa muharramun mal'unun fa'iluhu. Qala Allahu ta'ala, "Innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyannahu linnas fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun." Wala syakka annahum law waqa'a minhum khilafu dzalik. Lalu kalau memang rasul ubena nyang neujok lé Allah hana meusitu pih nyang kira-kira neutuka, ubena barang nyang ka neujok lé Allah Taala juga hana meusaboh pih nyang hana neupeutroh neutinggai, Meunyoe lagée nyoe keusimpulan, hana lé sedikit pun teuka keuraguan, bahwasanya mereka itu andai kata jatuh daripada mereka itu khilaf zalik, na barang nyang neuyue neupeugah hana habéh neuteupeue, na barang nyang neuyue peutroh na neusöm ladôm. Andai kata na atra nyan, meubacut hana jeuet keu keuraguan lé, geutanyoe pih teutap makmurin cit. Karena geutanyoe ureuëng neupeurintah lé Allah yue seutôt Nabi, geutanyoe juga harus ta-iqtida Nabi dengan mereka itu. Pat ta-iqtida Nabi pada peue atra sikap droe nyan, pada peue atra nyang ka neupeugah Nabi, meunyoe keu peue atra nyang taikuti bak Nabi lagée nyang ka neupeugah Nabi dan bak Nabi na teujadi satu daripada dua, fakuntum nahnu aidan ba'dama aujaballahu ta'ala alaina. Kemudian adalah fanaktumu nahnu aidan. Maka geutanyoe juga harus tasembunyikan sebagian barang yang dipeuwajib oleh Allah Taala, geutanyoe akan menyampaikannya barang daripada ilmu yang manfaat. Kalau bak Nabi na sapeue nyang hana neupeutroh, kemudian di geutanyoe ka neuyue lé Allah Taala neuyue seutôt Nabi. Kemudian meunyoe neuyue seutôt Nabi, di antara seutôt Nabi nyang neupeubuet tapeubuet, nyang neutham tatham, nyang hana neupeutroh neusöm pih taseutôt cit. Na saboh sifeuet nyang bak Rasulullah neusöm atra nyang hana neupeutroh. Meunyoe nan bahasa lé geutanyoe harôh taikot Nabi, kon bak-bak nyang seunang taikot, peue atra nyang na bak Nabi taikot mandum. Di antara buet Nabi na amar keureuja. Di antara buet Nabi na piôh bak manhi. Di antara buet Nabi na söm ladôm hana habéh peutroh. Meunyoe nyan na bak Nabi hana ragu teuh lé, geutanyoe pih musti meunan. Tapeubuet lagée neuyue tapeubuet, tapiôh lagée neutham tapiôh, tasöm ladôm lagée neuyue peutroh bék takeubah pih musti nangku. Paman na limong peue nyang neuyue peutroh lé Allah Taala keupada sidroe hamba, nyang bak hamba nyan ka mampu peutroh, peugah mantong meudua. Lhée peue bék peugah lé. Umpama neupeugah lé Allah Taala seumayang meunoe, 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 meunoe syarat. Bék habéh tapeugah kira-kira. Peugah saboh mantong keupada ureuëng awam, sehingga pakon hana habéh neupeugah, Nabi na neusöm ladôm nangku. Nyoe ka peurintah bak geutanyoe. Tetapi apabila sifeuet Nabi nyang laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, nyoe kheueh kira-kira bak geutanyoe hana habéh taikuti. Diundang jilakée dua lhée droe untuk ditatar. Adakala tatar untuk keterampilan kuéh, adakala ditatar untuk keterampilan menjahit nangku. Lhée droe saboh desa kirém nangku. Até tawa? Keupeue tatar nangku? Geupeurunoe ureuëng gampông nangku. Peurunoe masakan kuéh, peurunoe masakan kira-kira jih menjahit. Meunyoe habéh tapeugét resep lagée tameurunoe tapeugah, ka hana ri meuri gét kuéh tanyoe nangku. Tapi na saboh resep harôh söm nangku. Keupeue tasöm nyoe? Hai, pajoh hana ngat ata lôn, adak hana mangat, nyan ka lagée nyan lôn peurunoe droe nangku. Padahai na saboh resep nyang ka tasöm. Jadi meunyoe meunan, meunyoe nyoe memang bak Nabi na, geutanyoe pih meunyoe na resep kuéh ipeugét inoe 10 boh, tata teuh lapan peugah, dua boh tuet peugah nangku. Pakon nyan tampil beda nyueng kuéh tanyoe ngon kuéh tapeurunoe gampông nangku. Tetapi han jeuet meunan nangku. Nyoe nyang kira-kira hana laqad kana lakum nangku. Nyoe hampir persen na nangku. Hana saban ngon nyoe, dan hana saban ngon meunan peurunoe kamoe nangku. Mana jeuet ban peugah nangku. Padahai na dua boh resep nyang söm nangku. Toh contoh resep nyang söm nangku. Miseue adalah pakai telur, telur putéh mantong han jeuet boh telur ayak mirah. Neuboh boh manok, boh manok peue, dumpeue takheun, ka sigoe söm nangku. Ha, kemudian neuadok jih ngon ie seuuem, ngon ie peue, barang kapeue jeuet, padahai adok harôh ie seuuem nangku. Jadi, nyoe meunoe-meunoe tasöm bacut, nyoe ka takheun laén nyuem kuéh geutanyoe peugét, laén nyuem gét peugét. Na wajéb peugét meunoe, meunyoe bak Nabi hideh lagée nyan neusöm ladôm, geutanyoe pih harôh taikuti söm laén. Nabi na neutham hana, meunyoe bak geutanyoe pih, nyan hareuem tham nangku. Karena geutanyoe, nyoe teukeudi ileumé nyang menyangkut dengan kebutuhan udeb alam. Ileumé agama, biar nyan cit nangku. Bék habéh tapeugah, pakon nyoe habéh tapeugah, habéh memang sari meuphom ureuëng. Hana meuri leubeh geutanyoe bék teuk. Meunyoe mandum ureuëng ka muphom, kadang-kadang hana ijak tanyong bak geutanyoe, untuk geutanyoe baru nyan nangku. Jadi, sam ladôm nangku. Nyang kira kureueng rab até ureuëng nyan keunan, ijak bak geutanyoe, nyoe peunyakét, nyoe peunyakét jeuet nangku. Kalaulah memang Nabi na neupeugét lagée nyan, lakunna, sunggoh geutanyoe sibagai umat droe nyan makmurin cit. Ngon peue makmurin? Bi an naqtadiya bihim. Pat naqtadiya bihim, kiban buet Nabi neusöm ladôm. Meunyoe Nabi neurahasiakan ladôm hana neupeutrok, geutanyoe neuyue lé Nabi, lé ureuëng lé Allah neuyue seutôt Nabi. Geutanyoe pih taseutôt cit bagi Nabi. Watée taseutôt Nabi pakri, fa naktumu nahnu aidan. Geutanyoe harôh menyembunyikan pula. Peue akan tasöm ba'da ma aujaballahu alaina. Barang Kon banmandum, tapi adalah sebahagian barang nyang ka neupeuwajéb lé Allah Taala ateueh geutanyoe akan tapeuséh nyan barang. Pane barang nyang wajéb tapeutroh? Minal ilmin nafi'i. Keu soe payah peutroh? Liman yadtarra ilaihi. Siapa yang membutuhkan? Kalau demikian, kalau sidroe ureuëng nyang membutuhkan iéleumé nyan, enteuk geujak tanyong pakri, wajéb peugah lagée seadanya. Hanjeuet tasöm ladôm, pakon tasöm ladôm? Karena nyan adalah mengakibatkan kepada rugoe. Apabila deuh rugoe sama dengan jih, kalaulah Nabi na neusöm ladôm, sungguh pula agama nyoe kira-kira jih hana beutôi. Dan neubeutheun agama nyoe hana beutôi, Allah Taala ka na akui. Peue atra nyang ka neupeugét lé Rasulullah adalah hana nyang tinggai, dan peue atra nyang ka neupeugah lé Allah, lé Rasulullah adalah na akui, "Sadaqa abdi fima amara." Fima amara. Rasul dan Muhammad itu beutôilah hamba lôn dan hana sapeue na tinggai kiban nyang lôn yue, peue atra nyang ka ipeutroh dan peue atra nyang ka ipeugah. Nyang peugah nyan nyoe, nyan dum nan peue lôn peugah pih hana tinggai. Dua boh sadaqa. Beutôi Nabi peue atra nyang neupeugah nyoe nyan nyang neuyue peugah lé Allah. Beutôi Nabi dum nan neuyue peugah dan meunan asoe neuyue peugah, nyoe meunan neuyue peugah lé Allah Taala. Kemudian apabila wajéb geutanyoe tasampaikan kepada ureuëng lagée seadanya, bila ureuëng nyan ka membutuhkan, kaifa wa huwa muharramun mal'unun fa'iluh. Meunyoe taakui payah tasöm bacut, mana kemungkinan bisa taakui nyang bahwa jeuet tarahasiakan bacut adakala Rasul rahasia, lalu lé geutanyoe pih dirahasiakan, padahai itu adalah tidak menyampaikan keseluruhan atau hana menyampaikan kon lagée disuruh, itu huköm jih muharramun mal'unun, ureuëng nyang peubuet nyan huköm jih dosa, dan ureuëng nyang keureuja nyan adalah itu keunong laknat. Bukti dan adalah huköm geutanyoe peugét lagée nyan tasöm ladôm dan tapeutroh ladôm itu lam pandangan agama, nilai bak Allah Taala kureueng gét dan huköm bak Allah Taala keunong bala ataupun keunong dosa, berdasarkan firman, "Innalladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinat," ureuëng nyang memang dirahasiakan lé mereka itu barang nyang ka lôn peutroh lé lôn daripada segala keterangan, Quran, Taurat, Injil, Zabur, kon lagée nyan isöm bacut. Demikian pula alat petunjuk, yaitu kata-kata lôn dalam Al-Quran, pajan jisöm, "Mim ba'di ma bayyannahu linnas." Sesudah lôn peunyata barang nyan keu manusia fil kitab, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Lam Taurat ka neupeugah, akan ya'ti mim ba'dihi ismuhu Ahmad. Oh, hana lé Nabi Isa akan lahé sidroe rasul, nyang rasul nyan bernama Ahmad, itulah Muhammad. Nyoe keunoe puta balek. Nyoe nan, apabila nyang nama Ahmad, nyan nyang Nabi. Nabi Muhammad kon Ahmad nan lagée. Nabi nama Muhammad, maka sama dengan asai nyang na nama Ahmad nyang jeuet keu Nabi nangku. Sehingga digelar lé mereka itu, yaitu Ahmad. Nyan nyang Nabi nangku. Ahmad Qadian nangku. Nyan nyang Nabi asli. Muhammad kon Nabi. Padahai taperiksa dalam nama Asmaur Rasul, termasuk di antara nama Nabi Ahmad. Jadi karena hana nama Ahmad, maka dak lawét nyoe nyang lahé-lahé keu Nabi, namun mandum nama Ahmad nangku nyan. Nyoe kheueh kira-kira, apakah hana jiteupeue lé ureuëng nyang kita-kita pada kitab Taurat, Injil, jiteupeue. Tetapi pakri, ya'ti mim ba'dahu, nyan jiteupeue. Tapi disöm, nyoe gohlom troh, gohlom troh. Kamoe kon han meuiman kepada Muhammad, gohlom troh nangku. Maka apabila ka troh Nabi singoh nyang nama Ahmad, nyan baru tameuiman. Ha, jadi mereka-mereka itu nyang neupeugah lé Tuhan, "Yal'anuhumul la'inun," padahai atra nyan, "Bayyannahu linnasi fil kitab." Ka lheueh neupeugah, soe akan troh keuturonan teupo, dumpeue ureuëng, pajan lahé, pat lahé, bandum ka lheueh neupeugah lé Allah Taala. Tetapi semua barang tersebut mereka itu merahasiakan. Lagée memang huköm ureuëng Yahudi dan Nasrani han habéh geupeugah asoe Taurat dan Injil, meunan kheueh kadang-kadang nyoe bak Nabi, umpama geutanyoe umat Nabi. Bila na huköm nyang ka neupeugah lé Rasulullah dalam Quran dan iéleumé geutanyoe hana tapeutroh, hana jauh perbedaan lé antara geutanyoe ngon ureuëng jih. Sama juga dalam posisi nilai geukheun mengrahasiakan sebahagian dan menyampaikan sebahagian. Bila sifeuet nyoe ka na bak geutanyoe siteungoh tasampaikan dan siteungoh teuk tarahasiakan, Allah Taala menyatakan, "Ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun." Meunyoe meunan, fa kaifa yutasawwaru wuqu'u dzalika minhum alaihimus salatu wassalam, wa maulana jalla wa azza yaqulu li sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhar rusul, balligh ma unzila ilaika min rabbik, wa illam taf'al, fama balaghta risalatah." Kemudian, wa kaifa yutasawwaru? Bagaimana mungkin tapeugét ingatan dan gambaran akan jatuh demikian sulit daripada mereka itu alaihi salatu wassalam? Nyoe taneuk peugét di Teungku, neupeugah di Teungku, kiban taneuk peugét gamba na sulet. Kon kiban taneuk peugét gamba jatuh sulet, Teungku. Kiban tagambarkan na sulet. Kon kiban tagambarkan na jatuh sulet. Jatuh sulet teuoh gamba, Teungku. Peugah putéh, peugah mirah, nyan jatuh sulet. Lé peugah kira-kira jih jatuh bangai, teuoh peugah, peue-peue nyang tanyong hanjeuet. Tapi kon kira-kira hana teuoh gamba jiduek sulet bak Nabi. Kon hana teuoh gamba kiban jatuh sulet bak Nabi. Sulet bak Nabi kiban, Teungku. Tagama na sulet bak Nabi hai tem, Teungku. Kon tagama kiban jatuh sulet, Teungku. Tagama jatuh aneuk bak ureueng hana aneuk, teuoh, Teungku. Bak ureueng hana aneuk kiban tapeugét gambaran beujatuh aneuk, ya kan na dua lagi rumoh peurumoh, Teungku. Teutapi taneuk gamba kiban na aneuk bak gobnyan, hai patéh, Teungku. Kon kiban tapeugét gobnyan teuh na aneuk, Teungku. Gobnyan teuh na aneuk teuoh, meunyoe barokon sidroe geuh jinoe ka na dua, nyan ban ureueng ka na aneuk. Tapi kon nyan geuneuk peugah, kiban tagamakan bak gobnyan na aneuk, Teungku. Nyoe nan mustahil bak Allah Taala aneuk, kon kiban tagama jiduek aneuk bak Tuhan, Teungku. Kiban tagama na aneuk bak Allah Taala. Hana teuoh peugah tasawur, Teungku. Nyang tatasawur pakri, nyang teuoh tasawur bak Allah Taala, lam yalid. Nyan teuoh gamba, Teungku. Tapi kiban yalidu bak Allah Taala, hana teuoh gamba. Kon hana teuoh gamba kiban aneuk Tuhan. Ki hana teuoh gamba kiban subut aneuk bak Allah Taala, Teungku. Kon hana teuoh gamba aneuk nyang ka na bak Allah kiban model. Oi, kon nyan. Meunan kheueh hana teuoh gamba na salah bak Nabi, na sulet. Hana teuoh gamba na keuh. Inilah makna geukheun han jiteurimong lé akai mustahil, la yutasawwaru fil aqli adalah wujuduhu. Makna mustahil, la yutasawwaru fil aqli wujudu. Makna wajib, la yutasawwaru fil aqli adamu. Peue makna jih? Kon hai patéh lé akai teutroh hana, kon hai patéh lé akai teutroh na. Pakri cit hai patéh lé akai teuh na hana, hai patéh lé akai teuh na na, Teungku. Aneuk bak Tuhan mustahil. Peue makna jih? Hai patéh lé akai teuh na aneuk bak Tuhan, Teungku. Kon hai patéh lé akai teuh jatuh na aneuk bak Tuhan hai patéh. Pakon? Kareuna bak Allah nyang ka teuntée jih aneuk la. La. Taneuk peusabét subut, nyoe hai teuoh peugah gamba, kiban tapeusubut walad lillah. Allah Taala wajéb na, kiban tapeugah bak gamba, peuna iduek hana bak Tuhan. Han. Pakon? Kareuna adalah barang hana taneuk peusubut na hai tem, Teungku. Barang na taneuk pinah hana hai tem. Pakon? Kareuna nyan saboh sagai nyang na, Teungku. Nyang na bak Tuhan saboh sagai na, Teungku. Keumudian nyang laén nibak na hana, taneuk peugamba hana bak Allah Taala kiban, taneuk gamba barang hana, Teungku. Jadi meunyoe nan jatuh sulet bak Nabi, keumbali atra geutanyoe. Jatuh memang hana amanah bak Nabi, atra geutanyoe meurunoe. Jatuh hana kira-kira jih hana tabligh bak Nabi, itu mustahil. Taneuk peugét bak Nabi na sulet. Kiban taneuk peugét sulet nyang na bak Nabi nyoe. Hai teurimong, pakon? Sadak wajéb, mustahil adalah kizbun. Hana teuoh gamba na kizbun bak Nabi, Teungku. Meunyoe nan, demikian pula sadak ka lheueh lagée nyan, tabligh lagée nyan, amanah lagée nyan. Ujong-ujong jih pakri, apabila lagée nyoe ka huköm nyang neujakan lé Teungku, fa kaifa yutasawwaru wuqu'u dzalika minhum alaihi salatu wassalam. Padahai wa Maulana Jalla wa Azza yaqulu li Sayyidina wa Maulana, Allah Subhanahu wa Taala neuka neupeugah, neukheun keu panghulée geutanyoe Nabi Muhammad, peue neukheun, "Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilaika mir rabbika." Atra nyang ka lôn yue bak droe teuh, ka lôn peutron keupada gata wahyu, balligh ma unzila ilaika mir rabbik. Barang nyang ka lôn kirém keupada droe kheueh, ka lôn peutron keupada droe kheueh, tapeutroh lé gata. Barang nyang ka lôn bi lé lôn, tatolong peusampaikan. Keu soe tasampaikan? Teuntée keupada umat gata dan keupada hamba lôn. Wa illam taf'al, meunyoe hana tapeubuet lagée lôn yue, fama ballaghta risalatah, maka gata lôn kira gohlom tapeutroh utosan lôn. Ai illam tabligh ba'da ma umirtu bitablighi minar risalah, fa hukmuka hukmu man lam yabligh syai'an minha. Meunyoe bék mantong hana tapeutroh, lôn kira droe kheueh hana peutroh mandum. Tapi Allah Taala kan nyatakan, ka na neupeutroh. Allah Taala ka neupeugah, ubena nyang lôn yue ka abéh peutroh lé Muhammad mandum. Nyoe meunan meunyoe Allah ka na akui ka abéh peutroh, geutanyoe na tajalak bak Nabi na nyang hana neupeutroh, sama dengan juga itu hana ék teurimong lakée. Pakon? Karena Allah yang lebih mengerti, mengakui telah disampaikan, hana tajalak teuh lé geutanyoe na nyang gohlom neupeutroh. Nyoe meunan, fanzur hadzat takhfif al-azim li asyrafi khalqihi wa akmalihim ma'rifah bihim. Meunyoe meunan, cubalah taingat, peue taingat, dit na neupeutakot lé Tuhan, meunyoe na beuôk hana tapeutroh, geukheun lé Allah Taala, "Fama balaghta risalatah." Kah keu Muhammad, gata Muhammad, kon ureuëng peutroh risalah. Sama dengan itu neupeuyo that. Ék mungken Rasulullah hana yo na. Kan peugah lé Tuhan, meunyoe hana habéh tapeutroh, lôn kira gata gohlom peutroh. Nyoe nan Nabi neusom sikrek. Ék na tajalak Nabi intem som sikrek. Padahai ujong nyang neupeugah lé Allah Taala, beu keuteut mantong hana tapeutroh, lôn anggab gata gohlom tapeutroh sama sekali. Padahai adalah Nabi tersebut itu adalah asyraf khalqihi, ubena makhluk Allah dia lebih mulia, wa akmalihim, ubena makhluk Allah dia lebih sempurna, peue lebih mulia dan lebih sempurna, ma'rifah bihi, mengenal siapa itu Allah, dan juga kira-kira mengenal ubena dan ubena kekuasaan Allah. Meunyoe nan, wa kana khaufuhu ala qadri ma'rifatih. Wa kana khaufuhu ala qadri ma'rifatih. Nyoe ka umum teuma. Dan adalah teumakotnya sidroe ureuëng kepada Allah menurut ukuran makrifah ureuëng ngon Allah. Ya. Dit na taturi barang nyan dum nan brat yo. Kalaulah barang nyan meunyoe tamat meurisiko bacut, maka yo hana that. Meunyoe barang nyan meurisiko leubeh brat bacut, keuhati-hatian agak leubeh bacut teuk. Meunyoe barang nyan bék lé nyang keunong teupèh mantong reuloh, maka hati-hati jauh. Meunyoe nan lé Allah Taala nyang ka neutham, nyang ka neutham, kadang-kadang neutham lé Tuhan binéh that jeuet, meusapat jeuet, peubuet nyang bék. Meujan-jan cit kira-kira jih, bék meutoe pih, bék lé nyang meutoe bék lé nyang peubuet. Leubeh lom tanda bahaya. Nyoe takalon neutham lé Tuhan, "La taqrabuz zina." La taqrabuz zina. Itu kira-kira jih neutham lé Tuhan, kon peubuet neutham niko. Kon peubuet neutham. Toe bék niko. Pakon? Karena toe seungat niko. Ha, jadi meunyoe nan, bék ilée nyang tajak bak binatang nyan, toe ngon jih bék. Teutapi, saboh cam teuk geutham, kajak tamat jeuet, tapi beuhati-hati bék tamat barangkaho, ikab kheun teuk. Nyan ék jeuet mat, tapi peunoh keuhati-hatian. Saboh cam teuk kon meunan cit, meutoe bék niko. Jadi, meunyoe nan bahasa Allah Taala nyang menyatakan keu geutanyoe, watée neutham lé Allah Taala tangieng ilée, peue hana bi peubuet le. "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Peue nyang tham keu? Peue nyang tham? "Kulu wasyrabu wa la tusrifu." Neutham Nabi pajoh, peue neutham bék le niko. Bék le niko, pajoh. Jeuet niko. Jadi meunyoe nan nyang neutham kon bék pajoh bu niko. Bék dari that pruet niko. Tapi meunyoe neutham bék pajoh bu kon kulu wasyrabu niko. La takulu wa la tasyrabu niko. Bak pokok jeuet tham. Tapi adalah kulu wasyrabu, boleh. Tapi adalah wa la tusrifu niko. Ha, jadi pada tempat-tempat nyang laén neutham bék le, pada tempat laén neutham bék toe, pada tempat laén neutham bék peubuet. Sigoe bék le, sigoe bék toe, sigoe bék peubuet niko. Toe jeuet, peubuet bék. Kemudian peubuet jeuet, le bék. Saboh macam teuk meutoe bék niko. Jadi setiap barang nyang neuyue lé Allah Taala dengan sifat larangan, takalon ubena bahaya jih, takalon ubena kiban beuntuk Tuhan tham niko. Meunyoe neutham lé Tuhan bék toe, nyan teupaham bahaya paleng brat. Meunyoe neutham lé Tuhan kira-kira jeuet toh bék peubuet, bahaya jih agak ringan. Neutham lé Allah Taala bék leubeh, tetapi juga bahaya agak ringan bacut teuk. Tapi nyang keusimpulan jih pakri, di mana ada larangan, pasti di situ ada bahaya. Pasti na niko. Nah, inilah lam hana neupeutôh lé Allah Taala meunyoe biôk meusigeutô pih, sunggoh kira-kira Nabi itu ka neupeuikat lé Allah Taala, ubena rayeuk kira-kira risiko neujok, meunyoe tanyoe kira-kira neupeugét lé Allah Taala bak Nabi na tom, sunggoh hana mungken. Karena pakon? Makam Rasul adalah itu makam nyang leubeh tinggi. Kemudian adalah ubena ureuëng yo keu Tuhan meunurot kadar makrifahnya ureuëng deungon Allah. Walihadza kana yasma'u li sadrihi alaihi salatu wassalam asi. Walihadza kana yasma'u li sadrihi alaihi salatu wassalam, hazisa ka hazizil marjal min khaufillahi ta'ala. Oleh karena yang demikian, baginda Nabi merupakan makrifah yang paling tertinggi daripada segala makrifah, ketimbang dengan makrifah-makrifah ureuëng laén, makrifah Rasulullah yang paling tinggi. Oleh karena yang demikian adalah sebagian daripada para sahabat alaihimus salatu wassalam bisa mendengar, peue dapat geudeungoe dalam adalah dada Rasulullah itu na aziz, lagée aziz marjal. Azizun kon aziz, kon in Teungku. Azizun. Na kira-kira jih basa Aceh ju Teungku. Atau meudrok-drok, nyoe peue nyang boh na cocok Teungku. Boh adak ju kon meudrok-drok cit Teungku. Sama dengan lé sebagian daripada para sahabat deuh deungoe dalam dada Rasulullah, azizun ka azizil marjal. Ju lam dada Nabi, kiban ju, lagée ju ié ju Teungku. Lagée ju ié teungoh ju, lagée teubiet keuboh ié teungoh ju, lagée nyan deuh, deuh, deuh. Peue atra deuh? Min khaufillahi ta'ala. Mai tanyoe pakri, até meurumpok ngon barang nyang paleng rayeuk umpama jih, geutanyoe han deuh taeu meudhot-dhot dada ureuëng Teungku. Meunyoe icok tensi peuduek, meuri Teungku, meuri meudeh icok tensi Teungku. Ipeukeujot lé sidroe ureuëng mantong deuh pareksa tensi darah geuh antara ureuëng nyang biasa ngon ureuëng teukeujot meuri. Geutaran, jantong jih leubeh tajam. Pakon? Karena teukeujot dan dia ngon barang nyang ka meurumpok. Karena pakon? Barang nyan di geutanyoe selalu taawasi, taawasi, selalu taselidiki. Begitu pulalah Rasulullah dengan Allah Taala, hana piôh-piôh dalam até dan dalam dada Nabi meuteumé azizun ka azizil marjal. Wa qad syahida Maulana Jalla wa Azza li Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi kamali tablighi. Dan kemudian, apakah memang Rasulullah telah menyampaikan? Atau na gohlom neupeutroh? Atau na neupeutroh tapi gohlom habéh nyang hak peutroh? Sungguh menyaksikan oleh Maulana Jalla wa Azza, Tuhan sebagai saksi. Peue atra neupeugah lé Allah Taala kepada Rasulullah, peue atra nyang ka neupeutroh bi kamali tablighi. Hana sapeue na tinggai. Sama dengan Nabi neukirém wahyu lé Allah Taala, dan nyang keudua neuakui peue atra wahyu nyang ka neukirém lé Allah kepada Rasulullah mandum ka neuteurimong, dan peue atra nyang neuyue peutroh meusaboh hana tinggai. Soe keu saksi? Tuhan. Toh Allah Taala meusaksikan, faqala tabaraka wa ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Wa qala subhanahu wa ta'ala, "La ikraha fid din, qad tabayyanar rusydu minal ghayy." Wa qala Allahu ta'ala, "Fatawalla anhum fama anta bimalumin." Kemudian, wal ay fi dzalika katsir. Wabillahi subhanahu wa ta'ala taufiq. Sebagai kesaksian Allah kepada nyang na bak Rasulullah, hana lé nyang hana neuteurimong, hana lé nyang mantong tinggai gohlom neupeutroh, yaitu Allah sendiri sebagai syahid, dengan neukheun lé Allah Taala peue atra neupeugah lé Allah Taala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Muhammad, ubena barang nyang lôn yue peutroh keupada umat gata, ubena nyang meunyangkot deungon keubutuhan udeb gata deungon umat teuh lam donya, hana lé sapeue pih nyang hana lé dasar. Artinya, keubutuhan udeb manusia lam donya, peue na nyang tinggai nyang hana jitu'oh peugöt lam donya, hana lé sapeue nan. Segala sesuatu kegiatan dan peugöt, lalu lah tabagi, nyang meunyangkot deungon hubungan Allah ngon hamba ka lheueh, nyang meunyangkot antara hubungan hamba ngon hamba ka lheueh, nyang meunyangkot antara hubungan até manusia ngon Allah ka lheueh, nyang meunyangkot deungon ibadat manusia ngon Allah ka lheueh, nyang meunyangkot deungon hubungan kira-kira perkawinan dan semua ka lheueh. Meunyoe meunan, hana saboh teuk huköm nyang hana lom teusirat atoran keureuja lam agama nyang meunyangkot deungon keubutuhan udeb ureuëng. Kareuna nyoe hana tateupeue, kareuna nyoe hana tateumé, maka lé geutanyoe taanggab nyang bahwa han sampoereuna udeb, han lancar udeb lam nanggroe meunyoe gohlom tareuleuh atra nyoe nangko. Nyan nan agama seakan-akan nampaklah ureuëng untuk peusendat keuhidupan, keuseunangan, keumajuan alam. Padahai Allah nyang balek nangko. Hana lé nyang sapeue pih. Lagée nyang kana keubutuhan udeb, gata na pajoh bu na, cara mita bu kiban. Gata na nafsu meurumoh tangga na, cara mita nafsu rumoh kiban. Gata na peureulée keu péng peureulée, cara mita péng kiban. Gata na peureulée keu rayeuk, cara rayeuk kiban. Ka lheueh mantong nangko. Kemudian karena tanyoe memang taneuk mita rayeuk keu lagée cara na atoe lé Allah Taala, sama dengan Saidina Umar neupeugah, "Lôn neupeumulia lé Allah Taala dengan sabab lôn ikuti barang nyang neupeumulia lé Tuhan." Kalaulah droeneuh ingin meureumpok rayeuk, maka ikutilah barang nyang neuanggap lé Tuhan itu rayeuk. Nyan tutoe Saidina Umar nyan. "A'azzanallahu," peugah. Neupeumeugaah lôn lé Allah Subhanahu wa Taala, pakon neupeumeugaah? Dengan barang nyang neupeumeugaah lé Tuhan. Sama dengan sebelum Saidina Umar tamong dalam Islam, Umar hana begitu meugah. Pakon dilée Umar tamong lam Islam meugah? Pakon Abu Lahab tinggai pathon? Padahai adalah dua-dua ureuëng nyoe awai gohlom neubi lé Allah Taala peutunyok keu salah sidroe daripada dua. Kemudian dengan doa baginda Nabi, "Allahumma izzil Islama," maka neupeumeugaah lé Tuhan Saidina Umar dengan agama Islam. Harum nama Saidina Umar adalah pakon harum dengan geuikuti barang nyang neupeuharum lé Allah nyan. Jadi meunyoe nan, mencari keharuman dan kemegahan kon ngon barang nyang neupeuharum dan neupeumeugaah lé Tuhan. Nyoe meunurot geutanyoe ureuëng meuiman dan meutuhan, hana peue mita han meurumpok. Dan neuk mita beumeugah, taseutôt jalur deungon peue jalur neupeumeugaah lé Allah Taala. Kemudian pat neupeumeugaah lé Tuhan, taseutôt di jalur nyoe. Jalur nyang ka neukeubah seucara garéh rayeuk dua tadeungoe. "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma." Dua boh jalur nyoe, iman ngon ileumé. Tarék nyoe. Sama dengan jih, beurayeuk bék ngon iman na, hana nyoe. Beurayeuk bék na ileumé agama na, hana, hana payah mita nyoe. Meunyoe nan na ureuëng peugah rayeuk hana meucéh ngon iman hari, ha, nyoe mupok ngon Tuhan. Ureuëng nyang paleng awai phon lawan Tuhan, nyan ureuëng nyan. Man sawa, barang sawa jeuet nyoe. Karena meunyoe ngon Allah, peue peugah tanding seri-seri, dan nyoe jeuet nyoe. Meunyoe ngon Tuhan, mana lawan nyoe. Jadi kalau na kira-kira jih pandangan, kana bisikan, na satu memang kesimpulan han maju meunyoe kon ngon nyoe, sama dengan ngon Allah lawan nyoe. Meunyoe ka Allah ngon Allah lawan, sama dengan hana susah tali. Ngon geutanyoe aek nyoe. Ya, pasti cit meunyoe ngon Allah Taala lawan, maka sama dengan kiban neupeugét lé Allah Taala. Ha, lé Tuhan hana neuanggap nyoe lôn peugét persiapan teuk lôn anggap rayeuk lawan. Hana bak Tuhan nyan nyoe. Ya. Mudah that bak Allah Taala neujok. Man pajan neujok nyoe, hana ka neujok jinoe nyoe. Hana jok jinoe, jok singoh. Nyang penting pasti jok nyoe. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum," hana lé sapeue na nyang hana leungkap. Kemudian, "Wa atmamtu alaikum ni'mati," dan kemudian ka lôn sempurnakan ateueh gata segala nikmat lôn. Artinya, agama hana lé nyang hana aturan, dan nikmat Allah Taala sudah penuh, yaitu "Wa atmamtu alaikum ni'mati," yaitu agama Islam bandum kira-kira ureuëng ka teudat ka meurumpok, ka itamong dan ka memang ka meuseurab dalam dada jih, nyan meurupakan nikmat lôn bandum-bandum. Sangkira kon meurumpok bantuan dan nikmat lôn bandum ureuëng nyoe hai tapeungaruh lé gata Muhammad. Dan kemudian, "Wa raditu lakumul Islama dina." Agama Islamlah nyang lôn mangat até keu Tuhan. Nyang takheun bunoe ngon nyan ureuëng lawan phon nyan keuneuk. Agama Islamlah lôn ureuëng nyang lôn rida keu jih, kareuna ureuëng lôn peugét, nanggroe lôn peugét, udeb lôn peujaga, nikmat lôn bri. Nyang lôn rida pakri, "Raditu lakumul Islama dina." Meunyoe keubeutulan adalah Islam nyang kon untuk meurumpok nyang jroh, sama dengan itulah peugah bunoe ngon Allah lawan nyoe. Si bangai-bangai geutanyoe meunyoe paké sari keudroe-droe jeuet nyoe. Tapi meunyoe ngon Allah paké bék bangai nyoe. Muphom bék bangai nyoe. Paké ngon Allah, itu nyoe ngon ureuëng nyan ngon bangai kira nyoe. Man pakri cit aja ngon nyoe kira. Na peureulée jak poh kon nyoe. Tapi kon ngon ka habéh huköm nyoe. Hana dawa lé, hana karu jih amai geutanyoe aman nyoe. Man tabeudôh tajak tak pakri, nyan ka bandua teumeureusiku nyoe. Tapi tanggap, itulah bukan ngon. Kemudian agama Islam, "Raditu lakumul Islama dina." Apabila neupeugah lé Allah Taala lagée nyoe, sama dengan Allah kan mengaku, hana lé nyang hana lôn peutroh, hana lé nyang hana kateurimong, dan hana lé nyang hana tapeutroh Muhammad, ka habéh mandum. Ka tiga. Kemudian ayat nyang keudua neupeugah lé Allah Taala, "La ikraha fid dini qad tabayyana rusydu minal ghayyi." Hana payah jak paksa ureuëng taboh taloe jaroe jak tarek, hana peureulée nyoe. Sehingga meunyoe hana item, taikat jaroe beu item seumayang, hana peureulée nyoe. Ureuëng mantong lam kafé tajak reupah peutamong keunoe, hana peureulée nangko. Jadi, la ikraha fid din adalah hana paksaan bak tamong lam agama nangko. Pat nyang hana paksa nangko? Hana paksa reupah ureuëng peutamong lam agama. Lagée hana paksa jak reupah ureuëng dikeue ureuëng meukat keudè kupi bri tamong jép ié keunan nangko. Nyan hana reupah ureuëng nangko. Meunyoe ka lheueh jieb hana jibri péng, nyan jeuet teubiet nangko. Nyan nan nangko. Ha. Dah mandum peugah keunan tamong, keunan han jeuet nangko. Mak ié keunan nangko. Pakon keu qad tabayyana rusydu minal ghayyi, keumpat kupi mangat, keumpat kupi hana mangat. Peue pasal ureuëng nangko? Rusydu kan itu ka meurumpok teupatôh peutunjuk, teupatôh salah. Meunyoe bak geutanyoe ka meurumpok inan nangko. Teupatôh nyang kupi giléng ubit gila, teupatôh nyang keu peue pasal ureuëng nangko. Ka ituri mangat keudroe tu. Ha, jadi meunyoe nan pakri cit, han jeuet paksa ureuëng lam keudè nyoe jép ié, han jeuet paksa ureuëng keunoe rata tamong lam agama, han jeuet paksa. Teutapi lheueh pajoh ié, lheueh jép ié, lheueh pajoh kueh dua boh nangko lôn teubiet, bék lôn teubiet nangko lôn yum nangko. Nyan jeuet nangko. Ka lam Islam ka, hana bubuet kri, nyoe paksa nangko. Sehingga geukheun ureuëng nyang hana seumayang, risiko. Ureuëng nyang hana puasa, risiko nangko. Jadi, meunyoe nan makna jih la ikraha fid din, han jeuet paksa ureuëng seumayang nangko. Hana, kana keudè kon nangko. Han jeuet paksa gob tamong nangko. Di nyoe dalam. Nyoe hai ka mangat that taéh bak hotel tiga jeumaah hana bayeue ongkoh nangko. Habéh sewa nangko. Aduh minah drop nangko. Harôh bak hotel nyan na musti éh keunan, bak seunang tu. Pakon ka meuri nyang pijét, nyang meuri hana pijét nangko. Inilah nyang biasa lagée nyoe. Meunyoe na neupeugah lé Tuhan, "La ikraha fid din, qad tabayyana rusydu minal ghayyi." Nyang jroh ka meuri, nyang hana jroh ka meuri. Nyang mangat ka meuri, meupat nyang mangat ka neupeugah lé Allah Taala bunoe, peue ka neupeugah lé Tuhan, yaitu, "Raditu lakumul Islama." Keumpat, keumpat, nyang keuh keunan keuh. Bak Islam keuh meurumpok ridha lôn, bukan meunabila meurumpok ridha Tuhan. Meunyoe ka meurumpok ridha Tuhan, sama dengan teupatah meurumpok fima amarah. Teupatah benci Tuhan, fima nahahu. Toh nyang neuyue bak agama Islam, toh nyang neutham nyang kon Islam nangko. Kemudian, ayat nyang kedua, firman Allah Taala, "Fatawalla anhum fama anta bimalumin." "Fatawalla anhum fama anta bimalumin." Dan kemudian ayat juga Allah Taala neupeugah, peue neukheun, "Fatawalla anhum fama anta bimalumin." Muhammad, gata ka taminah lagée jih hana taikuti pakri, maka bukanlah gata itu ureuëng nyang teucela. Han taikuti, han taturuti, han tapatuhi lagée jih. Hana peue-peue nangko, kareuna barang han tapatéh kon salah gata. Han taikuti barang nyang ipeugah nyang di luwa Islam pakri, ka hana, na keu geutanyoe ureuëng hana göt, han. Ini adalah dasar hukum dan dasar droe buet nangko. Nyoe nan wal ayi fi dzalika kasir, seluruh ayat. Ada kala ayat al-yauma, ada kala ayat nyang kedua, kira-kira raditu lakumul Islama, ada kala la ikraha fid din, ada kala fatawalla anhum, ubena segala ayat-ayat Quran fi dzalika tentang hal yang menyatakan kebenaran Nabi, yang menyangkut dengan telah disampaikan oleh Nabi, yang menyangkut hana meusikrek nyang hana tinggai lé bak Nabi, itu adalah kasir. Jai that ayat Quran yang menyatakan leubeh Nabi, jai that ayat Quran yang menyatakan ubena nyang ka neujok lé Allah bak Nabi hana tinggai, dan jai that ayat Quran yang menyatakan adalah Islam merupakan agama yang göt. Apabila le that ayat-ayat nyang menunjukkan kepada barang nyang göt, bék lé le boh hari, sikrek mantong meututoe Tuhan kaseb. Pakon? Kareuna bék tangieng le krek, niet krek, tangieng soe peugah. Nyang peugah Allah Taala nangko, bék taingat ék nyoe. Pakon keu nyang meunan nangko? Antée neupeugah lé Allah Taala, neupeugah lé Nabi, payah beuleu krek peugah barô rhot até teuh. Antée geupeugah lé ureuëng laén nyang hana teupeh meuagama, galai peugah ka nyoe nangko. Nyoe aneh that nangko ulée-ulée teuh nangko. Pakri cit adalah Allah nyang peugah nyoe. Ban saboh geunyoe ulée-ulée pakon, kareuna nyang peugah nyan po buet nangko. Allah peugét alam, Allah peugét syeuruga, Allah peugét nuraka, Allah peugét ureuëng, Allah peugét atoran nangko. Nyoe nangko. Meunyoe hana taikuti atoran nyang ipeugét lé po jih, ngon atoran nyang ipeugét lé ureuëng laén beurisiko, walaupun kon tieb uroe saboh saah beurisiko nangko. Muphom beurisiko nangko? Nyang ipeugét produk lé awak peugét Honda ka iboh risiko ureuëng mandum nangko. Kab untuk bayar, kana bayar peue lé hok ko. Ha, coba namiet geutanyoe. Iplôh, nyoe tiep ujong nyoe peue ipeugah ko? Ikat plastik Teungku. Ha, ikat plastik bak ipeue lé hok ya. Ha, nyang ka meureh ko Teungku lah. Jadi sama dengan peue nyang ka ipeugah awai beutôi Teungku. Man pakon keujah hana pakai nyan, hana pakai kaca pion. Meuri ureueng baca doa ipeugah kan. Ha. Inilah kacarang namiet tanyoe Teungku. Padahai nyang peugah produk wajéb Teungku. Ukuran bahan keue ngon bahan likot kan laén, 250, 225. Banyak ibalek, ubé bahan tangai pun Teungku. Maka na kalam kamu lagèe nyan, meunyoe seri-seri droe deungon jeuet. Tapi ngon Tuhan pakat beutôi Teungku. Segala ayat yang menunjukkan kepada apa lain itu kasir, wabillahi subhanahu wa ta'ala at-taufiq. San, wa amma dalilu jawazul a'radil basyariyah alaihi salatu wassalam, fa musyahadatu wuqu'iha bihim imma li ta'dhimi ujurihim, au li tasyri'i, au li tasalli anid dunya, dan kemudian hingga akhir wa tanbih. Sudah? Sifat sadak, amanah, tabligh. Fatanah hana peugah dali Teungku. Nyoe ka laén peugah ukeue Teungku. Ka dalil jawaz a'rad basyariyah. Sifat wajéb bak Nabi lhèe ka lheueh. Mustahil lhèe ka lheueh. Tinggai peugah Nabi adalah hareuh bak Nabi saboh teuk. Sama dengan adalah dali fatanah hana peugah. Hana peugah dali fatanah pakon? Karena nyang ka lheueh peugah meunoe nyan keuh Teungku. Han mungken peutroh, han mungken troh, han mungken abéh, han mungken hana tinggai, meunyoe kon di jih hana fatanah. Péng kana han abéh. Meunyoe hana cara ureueng, iti abéh. Han. Péng nyang kana ukuran ubé paih, han sép, tanda hana cara ureueng Teungku. Wapu sagai. Anggaran nyang ka ipeugöt han sép, tanda hana carông Teungku. Mana hana carông, anggaran ka ipeugöt, meunyoe kon leubeh tapeugöt, hana abéh péng Teungku. Kemudian anggaran ka ijok hana ipeuabéh, meunyoe kon kira-kira hana peugöt, kira-kira jih hana beutôi barang tapeugöt Teungku. Jadi Rasulullah adalah sifat fatanah hana payah tanyong Teungku. Meunyoe barang nyang neuyue peutroh ka neuteurimong, barang nyang ka teurimong hana lé tinggai meusindeue pih, tanda jih ureueng teurimong ngon bak peutroh sép bijaksana Teungku. Meunyoe meunan fatanah kon sifat pokok. Fatanah kon sifat pokok, tapi na Teungku. Peue cit fatanah sifat peulengkap. Artinya, sifat fatanah itu sifat peujalan sadak, amanah, tabligh. Han jalan sadak meunyoe hana fatanah. Buet nyan beutôi, teutapi cara bijaksana bak peujak hana. Meunyoe nan adalah harôh dua pun Teungku. Beutôi di dalam penyampaian dan fatanah, beutôi di dalam pemahaman dan fatanah di dalam penyampaian. Dalam droe buet beubeutôi, dalam peutroh buet beuna, bina bijaksana. Beuna? Iban nyan phon? Ya, nyoe meunan pih singoh nyoe phon dalam kejadian, tapi phon di dalam analisa jih Teungku. Harôh na Teungku. Phon tangieng saboh sisi nyoe, tapi jih dudoe dalam sisi nyang laén Teungku. Fatanah beunyan phon, lalu nyan baru sadak, amanah, tabligh Teungku. Kemudian fatanah adalah karena nyan phon pokok lagèe wujud, lalu nyan baru na kidam baka Teungku. Tentang nyoe nan Teungku. Tetapi adalah terbalik daripada nyan Teungku. Pakon? Karena fatanah adalah sifat pelaksana. Sifat pelaksana itu adalah geukheun kaifiat. Hana mungkin kira-kira jih kaifiat, hana mungkin kaifiat meunyoe kira-kira gohlom na zat. Hana mungkin beutôi meunyoe kira-kira hana bijaksana bak peugöt beutôi Teungku. Bisa jadi beutôi, teutapi hana fatanah bak peugöt beutôi, hana beutôi Teungku. Muphom beutôi tapi hana bijaksana bak peugöt Teungku. Ha? Geupeugöt timphan lé ureueng nyoe, geupeugöt, geupeugöt bak han teumpo, geubalot kon geupeugöt pucôk. Na beutôi Teungku? Hana kon nyan na ni keu Teungku. Kon nyan na ni beukueh nyoe tapi, pi kon timphan Teungku. Nyoe hana fatanah Teungku. Bèk lé nyang ôn tuha rayeuk, ôn, peue na kira-kira kreueh bacut Teungku. Ka tuha bèk ôk hana göt Teungku. Paléng-paléng ngon keuneuk kasari Teungku deh kan. Nyang keu timphan kon lé Teungku. Ha, inilah fatanah Teungku. Ya. Jadi meunyoe nan, dengan kan fatanah itulah alat, alat peujalan. Dalam sadak Nabi, peujalan sadak harôh na amanah Teungku. Ya. Keudua ingat tutoe almarhum Teungku Rahmat Irhab ilée nyoe. Rahmat Irhab mantong lôn dua inoe bak Abu nyoe. Ada neujak peugah haba idéh beudôh meuseujid raya keudéh u Lansang, itangen neujak nyoe. Dalam that lé moto pingai tangen jan. Tangen, tangen tuha saboh, tudong rayeuk saboh, minyeuk bak seutang tangen that-that nyoe. Keupeue minyeuk nyan nyoe? Keunong-keunong leuhop, keunong-keunong cét bak aki hana ngeurah. Dom hinoe simalam, dom idéh peuleuen simalam lé, dua malam beudom ka troh Lansang. Jadi meunyoe u Lansang malam nyoe datô, dua malam ka u likot kan jak, dom jeuet-jeuet seupah. Piôh. Neupeugah teuk fatanah, nan teuoh neupeugah fatanah. Geutanyoe ramé-ramé taduek lam kawan, peugah beliau. Nama droeneuh nyan bék lé ureuëng rayeuk, aneuk miet ituri neuku. Ban takheun nyan mandum ureuëng ituri neuku. Lagée nyan harum nama gobnyan dan lagée nyan meugah. Soe? Teungku Pulen, bom droeneuh ku. Keumudian akhé sira ureuëng nyang lagée nyan sifeuet beukah luweue keunoe. Beukah luweue ataupun beukah ija. Nyan bak tayue tôb ija gobnyan nyang beukah beuna fatanah, neupeugah lé beliau. Kiban fatanah, kiban neupeugah neuku. Peugah nyoe bék tanyong lé, kiban fatanah. Nyoe dan peujak fatanah kiban tapeugah neuku. Nan ka meusoe. Abi Pulen ka meusoe nan, pada keu nyan, nan miet teusoe nyan aku. Kiban tapeugah? Abi Pulen, Abi, nyan ija krông ka beukah. Na fatanah lé. Pakon? Ubena ureuëng 50 bak 50 ingin keunan-keunan kai teusoe Abi, kan nyan aku. Abi, ija krông beukah. Mandum tangieng kan. Abi nyoe ka meusoe nangko. Asai kheun nyan keunan jeuet mata ureuëng mandum nangko. Nyoe, nyoe nan. Padum droe ureuëng eu ka? Yo eu phon meunoe di droe nangko. Sidroe nangko ureuëng eu phon beukah. Mada beukah nyan padum droe ureuëng eu ka? Ubena hinan nangko. Ha, nyan hana fatanah bak peugah. Pakon? Ata jika deuh buet deuh lom nangko. Kau nang jaga simpulan nangko. Peugah lé beliau bék meunan. Ata troh lam kawan bék lingah bak duek. Kalau luweue, kadang-kadang luweue di maséng-maséng beukah nyan. Nyang luweue soe nangko? Maséng-maséng ngieng. Oh, nyang pat luweue lôn beukah, kan, kan? Padum droe ureuëng, dak ureuëng phon sagai, kan? Nyang meunumpok singoh peue kheun, tông na gata peugah. Tông na gata peugah, meudeh malée lé teubiet. Inilah fatanah. Jadi, bék sebut nama kontan lam kawan-kawan itu soe lé ureuëng nangko. Seb göt geubuet contoh lé beliau, nah. Seb göt nangko, nangko. Nah, musti meunan. Begitulah kira-kira jih cara teumiké nangko, cara bahasa keu nyoe nangko. Mengingat atra nyoe na bak Nabi, maka kira-kira keberhasilan. Aneuk takalon teuk peue atra nyang neupeugah Nabi sifeuet fatanah, begitu Hijr Aswad pinah bak sagoe, sagoe Hijr, keunan seumasai, keunong, keunong ié. Kan pinah. Ujong Mandum sinoe-sinoe. Kabilah nyoe kamoe peuduek Muhammad, kareuna kamoe leubeh le inoe nangko. Kheun jéh kamoe peuduek, kareuna kamoe leubeh le nangko. Kheun jéh kamoe, kareuna kamoe po nanggroe hana Makkah nangko. Gata, gata cit ureuëng memang namiet that mantong. Mandum sinoe nangko. Semua neucok keusimpulan lé Nabi, meunyoe nan kira-kira jih meuteumé keusimpulan dawa wala kadawa, sehingga geutanyoe lam kitab hampir-hampir teujadi yuqatil, rab-rab teujadi peutumpahan darah nangko. Meuteumé keusimpulan pasukan nyang jroh bak sidroe ureuëng bék meupaké nangko. Tapeugét loteri, soe nyang awai tamong lam Masjid Haram singoh nyan ureuëng nyang tukang peuduek. Setuju mandum. Ingat-ingat awai Rasulullah tamong. Troh Nabi lam Masjid Haram, awai Nabi. Bandum troh kana Muhammad. Troh kana Muhammad. Hana dawa lé nangko, kana saboh keuputusan nangko. Soe harôh tamong? Nabi. Kiban peugah Nabi? Hana neucok Hijr Aswad, jak peuduek bak sagoe nangko. Neuhôi, bandum droeneuh jak keunoe nangko. Jak keunoe mandum nangko. Neuleueng ija ridak Nabi. Nyan, peuduek. Ha, meusti mat bak ureuëng sapo ateueh nyoe lé. Mat ban padum boh suku, limong boh kabilah, nam boh kabilah. Jameun, meunyoe bak nyoe kan partai. Ban limong peureute mat, peuduek lé ija ridak. Ka lheueh, ka lheueh, beumat lom sigoe keu sapo teuk. Sagoe nyoe mat, sagoe jih mat, sagoe jih mat. Mat ramé-ramé nangko. Aleuh troh bak sagoe Hijr Aswad, tinggai peuduek teuk u dalam. Tanyong boh nyoe soe peuduek, ban mandum geujak buet, bék lé roh kamoe Muhammad nangko. Bék lé roh kamoe, bah droe mantong-mantong keunoe. Aleuh na geubi hak mong bunoe nyoe. Geutanyoe ka meunan ka dalam secara aklamasi geutanyoe piléh, bah buet sidroe lom mantong nangko. Ureuëng laén jih ka hana roh, ha, nyoe hana fatanah nangko. Hah? Inilah yang kira-kira sifat yang dimiliki oleh baginda Nabi. Taseutôt lé geutanyoe, karena geutanyoe kon adalah sifat nyang na bak Nabi, hai taseutôt, tapi bék sampai hana nyang beu bin ko. Ya, ubé-bé damé tanyoe karena meureuek geutanyoe nangko. Jadi, ayat sedikit jih, pakailah fatanah macam nangko. Oh, takalon kegagalan tet-tet, tet-tet, sari keudroe, itulah hana fatanah nangko. Ya. Jadi, meunyoe na fatanah, han tet-tet nangko. Wa amma dalilu jawazil a'rad, adapun dali jeuet Nabi meupeurangui deungon peurangui basyariah, alaihi salatu wassalam, Nabi adalah manusia. Tetapi na angkat jeuet keu Nabi. Apabila na angkat jeuet keu Nabi, nyang neupeugah lé Allah Taala, nyang jeuet keu contoh bak Muhammad, peue bak Rasul nyoe. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Hana laqad kana lakum fi Muhammad ibni Abdillah nyoe. Nyang tatiru lé geutanyoe kon Muhammad bin Abdillah, nyang tatiru Rasulullah nyoe. Pakon? Karena Muhammad bin Abdillah itu pribadi. Sedangkan laqad kana lakum fi Rasulillah itu adalah, itu kira-kira jabatan. Jabatan. Nah, meunyoe nan, iban nyang leubeh, bék tangieng pribadi ureuëng Teungku, tetapi tangieng jabatan gobnyan nyang geubri manfaat. Geuikot bak jabatan Teungku. Nyoe nan karena Rasulullah adalah merupakan ureuëng nyang dikirim lé Allah Taala sebagai po syariat, maka kemudian bak droeneuh nyan nyang tatiru lé geutanyoe adalah sifeuet Rasul. Tetapi pokok droeneuh nyan Muhammad sebagai manusia, Rasul laén nama Teungku. Rasulun itu jabatan. Muhammadun itu adalah kira-kira zat. Meunyoe meunan, Nabi sebagai manusia adalah dali jeuet meupeurangui lagée peurangui manusia, ini dengan sendiri jih deuh takalon. Tetap bék tapike meunyoe Nabi pane meunan, meunyoe Rasul bagaimana. Peue atra nyang terjadi bak Rasul itu semuanya itu adalah sifeuet manusia. Makan, minum, tidur, hal-hal yang lain. Na bak Nabi. Meunyoe meunan, peue atra nyang beda Teungku? Nabi bék bayeue bu, tanyoe bayeue. Kon. Peue atra nyang beda? Nabi sôk pakaian geutanyoe, Nabi bék neusôk. Kon Teungku. Yang tampil beda adalah kiban makan Nabi. Nabi neumakheun kon karena lé geutanyoe sang ngon geutanyoe Nabi. Makheun Nabi neupeugah kiban makan nyang neuyue lé Tuhan. Kiban duek watée makan nyang neuyue lé Tuhan. Pakriban beuntuk tamat makanan watée makan nyang neuyue lé Tuhan. Sama dengan Nabi lah neumeupeurangui dengan peurangui manusia, maka dengan ujong jih peue atra nyang ka neupeugah lé Teungku, sifeuet na makan, na minum, na bak Nabi, itu boleh-boleh mantong, tetapi hana jeuet nyang melebihi, mengakibatkan kepada kekurangan berderajat. Man pakon neupeugah meunan? Imma li ta'zimi ujurihim. Karena adalah untuk neupeurayeuk lé Allah Taala meurumpok pahala. Au li tasyri'. Atau li tasyri', neuneuk peurunoe kiban sôk bajée. Dan duek. Kiban sôk bajée, jaroe wie phon, jaroe neun phon Teungku. Kiban sôk luweue, dengan meunawa takon Teungku. Kemudian kiban pakaian Nabi. Inilah Nabi neusôk pakaian. Geutanyoe pih sôk pakaian Teungku. Tapi bagaimana sôk pakaian Nabi? Nabi menyatakan, "La'anallahu al-musabbal bil izar." Nyan laknat Nabi Teungku. Allah Taala adalah neukutok ureuëng pakai luweue dan kaya krong musabbal. Mana musabbal? Meusampok. Sampok. Saya kira memang doi halôh-halôh, leupah ureuëng jak nyan gleh likot. Bajée lawét nyoe na kalon kan? Bajée lawét nyoe. Karena meutiru bajée nyan lam siharam, esok lé ureuëng nang bajée itam nyan kalon. Meusampôh haleue mak siharam teujan. Manyang kan gleh haleue mak siharam kana bupu. Cuman teubiet lagée nyan sabe, teubiet mak siharam lagée nyan sabe, sabe rumoh Teungku. Teubiet ka meuteumé doi Teungku. Jadi sama dengan jih, bajée lagée nyan nyoe teutôp muslim, tetapi ka meusampôh abée Teungku. Ija krong nyoe lagée nyan teutôp aurat, tetapi ka meusampôh abée. Luweue nyoe lagée nyan, tapi ka meusampôh abée teutasok Teungku. Meunyoe carông ureuëng po bacut, kira-kira jih, anté tatamong lam WC, geutarek dua panyang. Ipah éh teuôt, anté tajak WC kadang-kadang tameusuci, anté tameusuci, ipoh ié keunong bak gatéh, jeurah nyoe, beutôi boleh. Meunyoe hana meuteumé tarek, anté tasiram teuk ka ipoh di ujong luweue, teubiet nan tui seumayang, Allahu Akbar, ujong luweue. Iya, Teungku. Nyoe kon takheun hantar seumayang dua panyang, Teungku. Kon meunan, ada ngon ija krong that, tapi kan boleh jadi meunan cit. Nyang meunan, Nabi neupakai ija krong, neupakai luweue pakri, bék musabbal. Geutanyoe pih tapakai meunan, Teungku. Sehingga nyang leubeh gét pakri takalon, bacut leubeh manyang daripada teumét wati. Bacut leubeh manyang. Sehingga ija krong nyan han meusampôh ngon doi, han meusampôh ngon abée. Ini salah satu daripada Nabi neumeupeurangui, neumeusifeuet lagée sifeuet manusia. Tapi adakala na sifeuet manusia pakon, lita'zimi ujurihim atau litasyri'i. Kira-kira untuk ineuk peurunoe keu bak geutanyoe, au litasalli anid dunya, atau untuk neupeuleupah droe bak donya Teungku. Artinya hana yum donya nyoe. Bukan hana yum, adak Nabi that pih kira-kira makan minum. Cocok ngon Nabi, donya kon teumpat peugöt yum nangku. Tetapi adalah di donya nyoe adalah teumpat mita untuk na yum singoh nangku. Keu uroe nyoe na yum jih. Ha, inilah kadang-kadang sifat Nabi. Dan kemudian wat tanbih, dan ilat lom tanbih li khissihi qad indallah. Geulantoe neupeugah reuhek that nilai donya nangku. Hana yum nangku. Seukira bak donya na yum, teuntèe Nabi kon meunan nangku. Tapi meungingat donya nyoe hana yum pakri, geutanyoe makheun, Nabi makheun laju nangku. Man saban keu nyan, man saban bak teumpat nyoe pakri nangku. Tetapi meuri hana saban, teuk até troh bak uroe teumpat hana saban nangku. Tajak bak teumpat gotong royong, ureueng nyang kaya ngon ureueng nyang hana kaya saban pakaian. Tapi taturi kaya ngon hana kaya teuk tajak bak upacara teuhoreumat. Geutanyoe nyan dub nilai, di ureueng laén jih dinilai pakaian. Oh, nyan barô meuri nangku. Tapi meunyoe jak bak gotong royong pane saban nangku. Nyoe ureueng kaya sôk jajah bak gotong royong, kon hana gotong royong nangku. Di bakri cit biasa-biasa mantong nangku. Dan yang kedua adalah lanjut jih, wa adam ridahu ta'ala biha dara jaza, wa adamu ridahu ta'ala biha, adamu ridahu ta'ala biha dar, nyoe biha nangku inoe ka bicah nangku, biha nangku. Wa adamu ridahu ta'ala biha dara jazail li anbiyaihi bi'tibari ahwalihim fiha alaihimus salatu wassalam. Yang pertama juga, yang kedua, yang keulhèe, yang kedua bunoe khissah qadriha indallah, dan yang keulhèe adam ridanya Allah Taala dengan dia alam dunia, bagai nanggroe untuk memberi imbalan kepada seluruh para nabi ini dengan diperhitungkan, dengan melihat kepada sikap mereka itu dalam nyan nanggroe alaihimus salatu wassalam. Sidroe nabi lagèe nyan sôk bajèe sama ngon ureueng, kon satu kekurangan. Sidroe rasul lagèe nyan kira-kira makanan leubeh rendah nibak makanan ureueng rayeuk, kon satu kekurangan. Meunyoe meunan, Rasulullah neupajoh makanan biasa. Ureueng laén nyang kaya kadang-kadang leubeh nibak luar biasa geupajoh ngon Nabi pajoh, ék meurupakan hina Nabi? Kon. Karena kira-kira memberi nilai keu hina nangku. Tetapi memberi nilai adalah pada hasil. Sidroe murid nyang kira-kira bajèe hana padum na indah, tapi nilai jih peunoh, ketimbang ngon geutanyoe sidroe murid tapi cukup leungkap, tapi nilai jih nol, kon ngon nyan nilai. Pakon keu jeuet kon nilai ini? Sangkira perlombaan pakaian jroh itu boleh-boleh mantong nangku. Tapi kon meunilai jih bak kira-kira dia dapat penilaian toh nyang gèt bajèe nangku. Tapi meunyoe keubeutulan dipeugèt upacara kira-kira jih untuk piléh toh nyang gèt, untuk piléh bintang model, itu jeuet nangku. Tapi alam dunia kon piléh bintang model nangku. Maka karenanya model Nabi ngon geutanyoe boleh-boleh saja nangku. Nabi teungeut, tanyoe teungeut. Nabi meurumoh, tanyoe meurumoh. Nabi sôk bajèe, tanyoe sôk nangku. Karena kon cari model. Tetapi oleh karena yang demikian, Nabi bak nanggroe nyoe hana Nabi beuleubeh, kon ada meudeh beuleubeh Nabi bacut, hanjeuet, karena nyoe kon teumpat peugah leubeh. Berhubung karena nyan sifat Nabi nyang neumeupakaian dan neumeupeurangui dengan sifat manusia, nyoe jeuet-jeuet mantong hana reuloh. Dengan catatan, bak ujong lagèe nyang ka na likot, ka na lagèe likot. Bèk troh bak tingkat kureueng martabat. Meunyoe ka troh bak tingkat kureueng martabat, nyoe hanjeuet lé. Sehingga, ilikot dalam kajian geutanyoe beuna minggu nyang ka likot geutanyoe lé. Bila na saboh-saboh muarikhin, ureueng nyang peugèt sejarah, ureueng nyang peugèt kisah, nyang menyatakan bak Nabi jitreun bak tingkat gadôh martabat dan gadôh peunghargaan, neutuléh, bèk teutipèe gata ngon kira-kira muarikhin, karena nyan adalah kadzabin, neupeugah nangku. Ureueng nyang peugèt sejarah lagèe nyoe peunderitaan, lagèe nyoe jra, nyan sejarah nyang kira-kira sifat Nabi nyang luar biasa. Kadang-kadang na ureueng kheun, ipeulét droeneuh nyan ngon binatang. Nyoe muarikhin, nyoe kadzabin, neupeugah nangku. Na bala, na. Tapi bèk sampai kira-kira jih luwat ureueng. Na bala, na, bèk sampai kira-kira jih hamé kalon lé ureueng lam kawan. Nyoe nyang na. Pakon keu jeuet kon meunan, karena sejarah yang kadang-kadang berlebih-lebihan dalam menukil sejarah untuk taneuk peugah lé geutanyoe dum nan jra Nabi, dum nan Nabi, tapi neusaba. Walau geutanyoe nyang hana troh bak tingkat nyan, boleh-boleh mantong bicara, tapi bèk sampai taneuk peugah nyang bahwa di garis, di luar garis adalah keuhormatan nangku. Peugah keu Nabi bala, peugah keu Nabi meuteumé macam-macam peunderitaan boleh, Bék sampai di bawah penghargaan manusia. Ét biasa-biasa boleh. Ha, inilah yang akan diadakan lé Teungku dalam hukum, di dalam penjelasan sifat nyang na bak Rasulullah. Nyoe ka hana lé peue, hana peue nyang ka nyoe. Karena nyoe ka sejarah tok Teungku kan. Ka sejarah, hana nyang menyangkut dengan hukum yang kira-kira peureulée taneuk peugét kajian Teungku. Ya. Ha, nyan ka troh bak kantô rayeuk Teungku. Sien Teungku. Haji hinan tapiôh, kadang-kadang na tanggapan. Ha, ka jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.